Good morning, guys. This is the phonics and spelling class for today, Thursday, August 6, 2020. Let's review the sound of the letter Q. Remember, Q is for queen. Q is for queen. Q is for queen. The vocabulary: question mark, quiet, killed. Question mark, quiet, killed. Question mark, quiet, killed. Question mark, quiet, killed. Quarter, quack, quickly. Quarter, quack, quickly. Quarter, quack, quickly. The topic for today is the sound of the letter V. The objectives are: recognize the sound of V, identify pictures whose names begin with the sound of V, and print the lowercase form of the letter V to complete words. Los objetivos son reconocer el sonido de la letra V, identificar imágenes que tienen en su nombre la letra V al principio y escribir la letra V minúscula para completar palabras. The sound of V. V is for vine. Vine es como una enredadera. Es de esos troncos que son débiles y se pueden quebrar, como por ejemplo el de los tomates. V is for vine. V is for vine. V is for vine. V is for vine. The vocabulary. En la primera imagen podemos ver un jarro. Jarro de estos así se dice vase, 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 vase. En la segunda, the second one, we can see un chaleco. Chaleco se dice vest, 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 vest. En la tercera, the third one, podemos ver un volcán. Volcán se dice volcano, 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 volcano. Let's repeat all the words again. Vamos a repetirlas otra vez. Vase, vest, volcano. Vase, vest, volcano. Vase, vest, volcano. Siguiente, next one. Podemos ver dos niños en la primera imagen y que él está regalando una tarjeta de el Día del Amor y la Amistad de San Valentín. En inglés, a este día le decimos Valentine, pero también le decimos Valentine a estas tarjetitas que se les regalan, se llaman Valentine. Entonces, Valentine, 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 Valentine. The next one we can see, podemos ver a un hombre que está aspirando, está utilizando una aspiradora. Aspiradora se dice vacuum, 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 vacuum. Y en la tercera podemos ver uno de esos carros en los que a veces las personas viven, porque son como carros caravanas, se le llama, pero en inglés se le dice van, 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 van. Estos carros también pueden ser, no sé si se han fijado que a veces venden comida. Esos carros se llaman van. Donde venden comida en carros se llaman van. Let's repeat all the words again. Valentine, vacuum, van. Valentine, vacuum, van. Valentine, vacuum, van. Siguiente tenemos
algunas verduras o vegetales, como les decimos también. La primera tenemos una remolacha, una zanahoria, una cebolla, un rábano, un chile y un zapallo o pipián. Todos estos son vegetales. Y vegetales se dice vegetables, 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 vegetables. So now we are going to read, vamos a leer. Y primero vamos a ver la imagen. Podemos ver que hay dos niños, two children, and the teacher, la maestra, y están haciendo a Valentine, una tarjeta para el día de San Valentín, Valentine. Entonces leamos. Viv has a Valentine. Viv es el apodo o el nombre, el diminutivo de un nombre de una niña que se llama Viviana. Viviana, a las Vivianas le dicen Viv en inglés. Viv has a Valentine. Viviana tiene una tarjeta de San Valentín. Val has one too. Val es el sobrenombre que se le da a una persona que se llama Valentina o sí, Valentina. Has one too. Dice que Valentina también tiene una tarjeta de San Valentín. Vic es el nombre o el diminutivo del nombre que se le da a una niña que se llama, o a un niño que se llama Víctor, o a una niña que se llama Victoria. Vic. En este caso el niño se llama Vic. Vic makes a Valentine. Dice que Vic o Víctor está haciendo también una tarjeta de San Valentín to give to you, para dártela a ti. Entonces tenemos aquí a Viviana, a Valentina y a Víctor. Entonces leamos. Viv has a Valentine. Val has one too. Vic makes a Valentine to give to you. Viv has a Valentine. Val has one too. Vic makes a Valentine to give to you. Another one. Viv has a Valentine. Val has one too. Vic makes a Valentine to give to you. And that's all for today. So don't forget to do your homework. Y la tarea es completar la página 50 del libro de Phonics. And that's all. See you the next class. Bye.